Woi teman-teman, subscribe ya, biar kita lebih semangat lagi bikin videonya. Klik juga tombol loncengnya, biar dapat notifikasi kalau kita upload video baru. Jangan lupa nonton sampai habis. Aduh, kagak ada orang pisan apa ya? 2 hari nggak ada pemasukan. Nanya alamat juga kagak ini. Kan mau gue susurin, sasarin sampai Afrika Barat. Kencing baik kali ya. Aduh, gue jadi ngerasa bersalah ini sama Sembal. Iya, udah nuduh yang kagak-kagak kemarin dia masih Maya. Emang bener emang kata orang dulu ya, don't judge the book from its cover. Ya. Jangan lihat sesuatu hal tuh hanya dari depannya doang. Lihat dalamnya juga. Masih orisinil kagak? Lah kalau udah oprekan lu, wah tiba-tiba bawa pulang nih, udah punya buntut 2 biji. Ya aki-aki miskin, ah, banyak omong, kagak ikut bikin, ikut ngomong. Ya gua ngajak Remo dulu kali ya. Ah, gua telepon dulu nih. Jangan dah. Jangan pakai adegan nelpon. Kesian editor gua. Ya, ngeluh aja rumahnya itu ngedit segala nelpon, segala nelpon. Ya udah, gua palangin aja ke balai, siapa tahu si kupluk ada itu di balai. Ah, kotor banget lagi. Tepirit apa? Bingung mau ngapain. Kayak kemarin gue denger ada info Blackpink ngeluarin lagu baru nih, Are You Like That apa apaan tuh. Coba gue searching dulu bentar. Mumpung habis dibeliin kuota sama mama. Ini gue setel nih. Wes. Ah, kagak resep. Gue tadi habis nemu handsfree. Nemu. Kayaknya handsfree tetangga sebelah kiri ini. Gue pakai dah. Set. Asik. Wah, suaranya menggelegar. Hey. Woi. Buset deh, pakai headset dia. Mau? Buset, lu ngapain, Tang? Buka dulu orang mah. Nah, lagi enak ini. Ganggu aja lu. Set, lagu baru nih, lagu baru. Apa itu? Emping ya? Oh iya dong, emping. Blackpink. Ah. Terus, Kumis lu udah gablang. Jangan nonton Blackpink. Dia habis cakep batang tuh, liat mulus-mulus banget nih perempuan. Wow. Enak kan? Iya. Ah, lu denger aja lu. Lah ini lu bocor itu. Kagak, gua pakai handsfree. Ya. Nggak mungkin lu denger. Tis. Itu cakep banget itu Blackpink ya. Yoi. Gua kalau punya bini begini mau sarungan mulu di rumah. Nggak usah keluar lu. Nggak kenal tetangga. Udah matiin dulu. Ngapa sih, Tang? Iya. Ada yang copot itu. Kuping lu copot. Nih. Baru nih, Tang. Kagak enak gua sama Sembal bener dah. Iya, sama gua juga gak enak sih. Mau gimana? Lah habis dibawa bebek gua, bebek Maya. Iya, gua, Duh, lu ngerti kan? Iya, perasaan aku. Gua juga sembarangan aja gitu nuduh dia yang kagak-kagak. Habis dia nulisnya Maya aku lah. Ya, juga lu mah kagak salah dah. Lu kan belain teman ya. Iya, sebenarnya gua juga males juga belain lu. Enggak, lu gimana sih, Tang? Gimana, Tang? Iya. Kita ke rumah Sembal kali ya, kita minta maaf gitu. Masih boleh dah. Iya, minta maaf sama. Tapi ada nggak dia di rumah? Jam berapa sih, Om? Sekarang? Jam 2. Jam 1:35 ya? Dah, gimana sih? Jam 2:30. Iya, itulah. Iya. Gua juga kurang paham jam mah. Ayo kita kesana yuk, kita minta maaf gitu, biar enak gitu persahabatan kita. Bener. Kita kalau apa-apa minjemnya ke dia. Benar juga, dia apa-apa kita dibantu sama dia ya. Iya, kita udah nuduh sembarangan gitu, adabnya kagak aja kita nih di sini. Terus gimana? Gua lagi nggak pakai kupluk tapi nih, nggak apa-apa. Rambut lu belah tengah gitu ya. Iya, yoi, biar kayak zaman dulu. Ya dah. Tontonan Blackpink lagi ya. Ya, Twitter hilang. Bagus juga ini, lu boleh betak di mana ini? Dikasih sama tetangga gue yang sebelah kiri. Sebelah kiri ya? Ah, gelas pada kotor lagi. Ah, biarin dah. Biar kata gelas somannya lecak banget ini. Masih bisa fungsinya. Tiba nggak ada. Sendoknya kagak. Ah, pakai peso aja udah. Kayak pisau aja udah. Dasaran lecek semua. Yang ada kopi doang ya. Dan kemarin nih, rengginangnya ada, kopinya nggak ada. Ada juga rengginang dari lebaran 2017. Udah kusut banget. Gue buka toplesnya, buset bukan rengginang, gonggo. Emang anak kadal, emang dari lebaran 2017 itu. Depan dulu dah. Ini juragannya mana ya? Ah, juragannya kemana dong? Sepi banget. Dia yang diparanin kagak ada, dia yang kagak ada diparanin. Iya. Lah, iya. Ini mah begitu juragan kita mah. Kita ikutin maunya dia mulu apa-apa. Tadi tungguin nanti juga dia keluar ini. Iya. Lu apes-apes ngapa sih, apes? Gak tau gua apes mulu, Tang. Lu kagak ada resep-resep apa-apa gitu ya? Ada sih, cuma ini emang ampuh banget gitu. Serius? Serius, Tang. Ada dah sama kenalan gua nih, orang Iya. pinter. Orang pinter. Iya. Ayo. Tenang aja dulu. Iya, udah. Tapi lu ada duit nggak? Ya, kan kita olah nih. Kita minjem aja kali ya? Iya, lu tenang aja. Nggak mahal dia mah, paling 2 juta. Buset deh. Puyeng, Tang. Yaudah, ntar kita pinjem. Woi, Weh, ya kan? waduh, biji kemiri. Yeay, juragan. Uhuy. Waduh, ada maksud ini mah. Kopi lu setengah begitu lu, Pak. Tahu kayak oli samping ya? Gua baru bikin bocor. Ya. Lagi juragan gelasnya begini. Gelas kopling, tau nggak lu Gelas kopling iya. Kopi keliling. Ih, Ah udah sama lu berdua air tau-tauan, gas lu pada cuciin. Sama Mbak di belakang. Mbak, ya. Mbak. Lagunya. Ngopi dulu. Iya, udah ngopi dah. Bagi. Lu cobain. Enak kopi gua mah. Enggak, lu kayak minum ini yang kopi jahat. Pada mau ngapain lu kemari? Nah, bukan gimana-gimana gua, iya. iya. Gua mau minta maaf ini. Minta Iya. maaf ini Perihal masalah yang kemarin. kemarin ya. Iya. Udah bikin keributan gitu nuduh Iya. yang kagak-kagak. Sama si Maya, ya kan? Jadi lu ngomong dulu yang punya masalah. Iya, gue minta maaf ya kan ya. Gue istilahnya begitu juga hilaf. Namanya ada bisikan-bisikan goib. Gue ngeliat lu berduaan aja sama Maya. Lu gue cemburu, biar bagaimana kan itu masih bebek aku lah. Lu si lagian berdua biji nangka. Iya lu main Beton dong. Main salah paham, lu salah paham itu lu. Iya. Iya makanya minta maaf kita ya kesini ya. Ya kan gua kan itu ya, gua beli Ponstan. Iya. Iya. Eloy sampai sakit gigi. Encenya meringis saja dari malam. Koyoknya udah pada nyerep, agak terasa juga. Ya gua kapotik beli Ponstan. Ya udah. Koyonya Iya. koyonya udah Nyerep, nyerep. ya. udah nggak dingin. Iya, bener. Iya, udah tekelet. Ya udah kita berdua kesini kedatangannya. Ya, intinya Istilahnya minta maaf ya. iya. Minta maaf banget biar ini kan. persaudaraan kita nih kagak pecah Iya gitu. biar kalau gue minta tolong apa-apa sama kamu dikasih. Gua mah udah tau maksud lu. Iya dong. Gua juga tau gerak-gerik lu berdua. Nah, gue Ya. gersep begini nih. Ya udah gini aja, lu gua maafin ya. Iya. Iya gua maafin banget dah lu. Makasih, Iya, Jan. karena emang udah apa-apa biar kata lu berdua tengik aja ya. Iya. Baik lu sama gua lu. Iya Lu pada dong. tengik lu aslinya. Ya udah kalau Iya. begitu mah kita Hah? cabut dulu kali Iya, ya. tapi sebelumnya Apa? ada kali kan. Anu pinjem duit. Wah. Orang Ini udah kena, kalau udah ngelus dengkul nih udah. Iya. Pinjem duit udah urusan. Kan gua udah tau maksud lu. Iya, dikit. Iya. Kita nggak ada banget ini berdua ya. Nggak ada banget. Kemana-mana kita jalan, apa-apa jalan. Pengen sekali-kali nyobain taksi. Taksi ya. Ntar lu gumoh. Pakai taksi-taksi ya. Ada AC-nya. Ada AC-nya. Iya. Ya ada nggak? Kira-kira. Paling lu sumeng lu. Oh no. Jadi jangan pakai lama-lama deh, Butuh Jan. berapa sih lu? Ya seadanya. Di situ ada berapa? Kita terima. Nah dulu ini dompet di dalam ini. Banyak banget duitnya dia. Iya, kagak Ego bisa. cukup. Ego. Hah? Ya Cukup gimana? kali ya. Ya, cukup. Ya, Ya, tangannya begitu tuh. yang sopan. Nyadong Ini aja. kan kiri. Oh, kiri. Kiri nggak boleh niat kalau yang baik-baik. Ya udah, kalau lu Iya. punya niat baik nih. Tuh, pego buat lu. Tapi Lu ngeliat gantiin. Lu ngeliat nggak? Enggak, gua enggak ngeliat. Gue simpen kembali. Kita balik nih ke sini. Yaudah, yuk. Ya. Kita Makasih nih Gan sebelumnya. Jalan dulu dah. Ya. Ntar kita janjian di balai. Oke? Iya. Kayak kita ngopi di balai ya. Ya, ntar gua tungguin lu di balai, oke? Ada urusan Bikinin. dulu ini bentaran. Yuk. Urusan lu gak ada yang beres. Oh, tenang aja. Ah, Kita mah pengen bikin bebet Maya balik dah Iya, pokoknya dah. dah. Ya dah. ya, ya. Dah. Iya. Bentar dulu, bentar dah. Itu bener kagak emang dia orang pintar? Bener dia pinter mu, ya nyangkut gitu. Iya, pinter, Bener. orang pinter itu dia mau. Mas orang pinter kagak ada di gedung gedean kayak yang di sono-sono tuh. Ya beda ini orang pinternya sama orang pinternya mendingan kerja di rumah. Dia Oh, begitu. iya kagak budek. Kalau udah di gedung budek. Oh, budek ngapa dia? Iya. Nih kalau dia kerja di rumah nih orang pinter nih. Iya. Kita ngeluh nih. Ah, Aspirasi kita didengerin gitu. Malah dibantuin sama dia. cakep tuh. Iya. Iya. Nah kalau udah di gedung mah budek. Budek ya. Kita mau ngomong Ngomong apa aja sampai dirame-ramein juga kagak didengerin. Kagak didengerin. Oh no. Bagus juga tuh orang pinter berarti. Iya, tuh orang pinter lah pokoknya. Iya, Lu percaya kan sama gua? percaya gua. Eh, nggak percaya sama yang kuasa lu. Percayalah, gila kali lah. Gua mau orang begini beriman dia. Ya udah kita ke rumah Mbah dah ya. Rumah Mbah. Iya, nah, disebutnya Mbah. Kita nggak bawa bekal apa apa gimana? Namanya orang tua tuh dia. Kasih gitu bakwan kali ya. Iya. Nah, ini gording, tau gak lu gording? Apaan tuh? Gorengan dingin. Asik juga lu. Udah jalan dah. Buset. Beneran Tang ini tempatnya Tang begini? Beneran ini iya, ini tempatnya lu kalau lihat lumut mulu sama nih sama ini. Akar gigi. Keluar lu akar. Iya. Iya sih lumut mulu. Iya, tapi gua Serem sih nih horor. Tang. Merinding gue jadi. ya namanya juga rumahnya Mbah. Mbah. Orang pinter ini. Orang pinter ya? Iya, lu mau apa aja? Ada. Kagak. Jadi gimana nih kita? Iya, yaudah kita masuk dulu ya. Kita Ayo dah. kita assalamualaikum dulu gitu. Lu duluan dah, kan lu yang istilahnya lu yang ngajakin gua, jangan gua merinding ini. Gua iseng juga ini. Ayo udah lu duluan dah. Ntar lu yang tanggung jawab kalau ada apa-apa. Wah, ya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Tuh, Salim. Datang juga akhirnya. Dari mana? Gemblong Jawi. Ya, Duduk, duduk. Duduk. Begini kan iseng. Ada apa? Kemari. Lu ceritain dah. Lu yang jelasin, lu yang jelasin. Ya, Kenapa? Jadi begini, Mbah. Ini teman Kenapa? saya ini. Apes banget, sampai panjang banget tuh apes. Apa sedangkalan Iya. dah? Apes banget, semua maunya apes, perempuan apes, apa apes. Tunggu bewok nih, belakang kuping. Iya, Bah, gimana ya itu ya? Iya, ini mau minta Tolong penyerahan dah, gitu. iya saya minta pencerahan. Lahir lu ini. hari apa deh? Saya lahir kalau kagak salah Rebo Wage. Wage. Heeh. Wage lase. Wage Bukan, apa nih? Rebo Wage, saya lahirnya. Itu mah Jawa. Iya, itu mau jauh lu yang Jawa bener itu tuh. mah. Tanggalan Jawa ya Wage. Gua panik ini ditanya emang begini. Ya udah bulan apa dah? Bulan apa? Bulan, bulan, bulan. Bulannya sih kalau nggak salah Ramadan apa? Ramadan. Iya. Wah, puasa kali ya. Puasa badan lu gemuk begini. Ya udah deh. Nih lu minum nih. Tapi lu bayar 150.000. Lah, gimana urusan Tang? Bayar. Bayar aja udah. Ini urusan udah tenang aja nih orang pinter. Bayar nih. Bayar. Mbah, tar dulu. Kencing aja bayar. Oh, kencing bayar. Berapa? 150 murah mah lu mah. Tapi jamin nih. Jamin. Biar nggak apes mulu. Iya. Ya, saya kan pengen lurus hidupnya ini. Iya, amin deh. Iya tuh. Semoga Buruan lama banget. buset dipirit kayak Dipirit. gaple. Ada jangkriknya. Ini asli kan nih? Set. Buset kenceng amat pegangnya. Itu. Kayak Supra 125. Ya emang begitu Ini yang asli nih. Boleh dibagi. Asli tuh, asli kagak itu. Asli. Nih saya kasih tahu ngomong asli. Ngapa? Tuh di Terawang, di Raba, asal jangan di Toel dah. Tuh. Kalau palsu disentil kacamatanya pecah nih. Iya. Udah lu minum dah. Minum Daripada- Saya minum nih, Mbak. Iya, minum coba. Biskuitnya nggak ada. Buruan. Minum nih. Oh no. Gini Enak ya banget rasanya. Lu mau kagak? Kagak. Mbak ini beneran nih, Mbak. Obat. ya? Beneran itu. Iya, udah, saya minum lagi ya. Mm-mm. Habisin. Elah. Emang lu belum minum kali dari SD? Nggak sampai habis nggak apa-apa, Mbak. Habisin kalau itu mah. Habisin. Tapi sedikit juga udah manjur kok. Oh. Wah, kalau apalagi banyak ya, banyak Iya. udah. Iya. Orang pinter, lu tenang aja. Oh lah. Habis maraton lo. Ya udah dah kalau begitu. Iya. Lu udah ngerasa enak ke badan ini? Enak nih. Enak ya? Sini gue cobain dulu. Buset, Wah, jadi guys. jilat. Gue doyan dia. Ya udah, udah Mbah, kita pulang makasih, dulu Mbah. ya, Mbah ya. Oke. Nih, itu, Mbah. Semoga deh ya kagak apes deh. Iya. Iya. Ayo, udah tenang aja lu. Emang lu ngejar cewek mana sih? Waduh. Oh no. Jatuh. Atau itu kupluk. Dan Mbak, Mbak kepo banget jadi jaksa. Saya juga Ya urusannya. udah dah. Ya, Waalaikumsalam. Ini laler comel banget masuk-masuk hidung gua. Ini bocah pada kemana ini ya berdua ya? Katanya mau janjian kita di mari. Ini kopi masih waras nggak nih ya? Luntur begini. Makan dulu satu. Barangkali dia pasti datang kemari. Gua udah tahu kan gelagatnya dia. Geblek, bokek. Dia kemari. Tang, gue senang nih Tang. Akhirnya Maya bisa balik lagi sama gue, ya kan? Gue mau ngasih solusinya bener ke orang pinter. Iya, lu sahabat terbaik gue sih. Lu tenang aja. Tak kalau gue meninggal lu gue ajak. Shit deh. Lu pokoknya tenang aja dah. Kita ke Bali yuk, kita ngopi. Oh iya, ayo dah, yuk, yuk, yuk. Iya. Dari sini aja. Iya. Assalamualaikum. Salam, aduh, ini dia nih reneman BH nih. Duduk, duduk. BH. Asem lu. Asem. Lu dari makan mulu lu. Iya. Lu dari jam berapa di sini? Wah, 10 gua sampai jam 4. Oh no. Lama juga Tang. Sian ya. Iya, lu mau janjian yang bener dong. Lu sampai gua ya begini. namanya juga ada urusan. Urusan tadi. Iya, gua duniawi. bantuin dia. Tuh, baik nggak dia? Namanya saling apa tuh menopang itu bagus Iya. itu. That's right. Ya. Ngomong-ngomong cerah banget ini. Iya. Oh iya dong. Gue tadi habis dikasih air ramuan. Wah, Dia orang pintar. Orang pinter. Beuh. reneman daun ketapang. Itu kata cupang gua. Kuning banget sih lu, kadang liper. Iya. Gua ajak dia ke orang pintar. Lu juga kenal tuh orang pintar? Oh dia kena coy. Kenal dia. Gua nggak bisa tahu dia. Wah. Iya. Kepopora. Orang pintar yang mana? Itu sebelah beta nempang. Lah, itu mah Amir Pajar. Ya iya itu orang pintar. Ya mah orang pintar betul. Emang lu kasih air apaan lu? Tahu udah seger banget. Ramuan seger Kayak katanya. ramuan. Lalu biar ngapa dah? Kasih air begitu? Oh biar bebek Maya balik dong ke aku. Iya. Ah, kamu. Ah, kagak tahu-tahuan dia mau ya. Enggak, bukan. Hah, apa? Itu orang pintar-pintar zodiak. Zodiak, yang zodiak bukan pintar. Lah, Bukan dukun, bukan. lah bukan. Ya lu PA lu berdua lu. Ya. Ya, masih. Ah, salah lu. Akhirnya dapat pelanggan juga. Kami dari Pisau TV. Ali. Kisah warga Original. Thank you buat teman-teman yang udah nonton episode ini, iya enggak? Mantap. Thank you juga buat Bang Fajar ini nih. ya. Iya. Bang Fajar. Hampir pajar. Nih, Jangan. Instagramnya nih, nih. Tuh. Oke. Jangan lupa nonton Kiswo TV. Oh, cakep. Betawi banget ceritanya Oh. dan jokesnya juga anjir gokil banget sumpah. Banget ya nggak? Episode 8. Gokil. Gokil. Nice. Jangan lupa share ke temen-temennya ya Iya, semuanya. Like, komen dan Subscribe. Lonceng ya. terima kasih. Mending kita doain aja.